Hello. Oh, hello. Oh, phone nang call bo? Oh, nang call. Oh, malo. Oh, la konat lo kele ke ho? Oh, Kheroni. 2000 years later. Oh. Kolo koson ha? Kiara Timungpi Range Girl bo parlo sahan video along theklong longlo bo. Oh, a number do ma nangpi ma? Mane hedi. Oh. Alam nang ke, ne solo sahan langse le pik puya mane lasi hedi. Ekdom he mane, arloso ta chapri tan mati. Eh, Kiara ne chini. Hadi saro. Hello, ma. Hello. Oh, to hadi saro. Hadi langse le pik le chapri, chapri ho. Oh, lason di Kiara he chapri tan di. Chini. Oh, ne langse le. Langse le pik buka. Lahe o, tokha ni thai ni ba, chapri ba. La short video kam nai ni de la video su adrat kaching thale kelang, no ni kelang, le pik ba. Oh, ma to. Ba, tokha di soring rong chapri lo, hani hang. Hani hang. Pi? Phiri phira ho. Pi ha? Mo post de ti or prank mati ma, oh, ko video mana kon ko. Alam nang ke neli prank call si nang ke call lo, neli nama si Kiara Timungpi lo de. Oh, hello. Oh, oi la support he upload de ti or please prank. Oh, kalang ma? Om. Oh, ante? Oh, ante oi to, chelang o nang tamo. Kopilo chelang ko ke, alam abang ke lahai ke chipu nangnelo he.